Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebişlerimize ıhlamurlu, bebe bisküvili çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Evet, gelelim şimdi malzemelerimize. 2 yemek kaşığı peynir altı suyu, 1 tatlı kaşığı lor peynir, yarım çay bardağı kaynatmış olduğum ıhlamur suyu, 1 çay kaşığı labne peynir, 2 adet bebe bisküvisi ve 1 adet yumurtanın sarısı. Siz dilerseniz bu malzemelere ek olarak 1 çay kaşığı pekmez de ekleyebilirsiniz. Yani güzel tat veriyor ancak ben her zaman kullanmıyorum. Çünkü süt ve süt ürünleriyle pekmezi genelde önermiyorlar. Yani herhangi bir zararı yok ama süt ve süt ürünlerindeki kalsiyumu ve pekmezdeki demir oranının vitaminini azaltıyormuş. O yüzden her zaman kullanmıyorum ama kullandığım zamanlarda oluyor tabii. Şimdi gelelim kahvaltı hazırlamaya. Gördüğünüz gibi 2 adet bebe bisküvimin üzerine ılık ıhlamur suyumdan ekledim. Yavaş yavaş ekliyorum kıvamına göre çünkü devam edeceğim eklemeye. 2 yemek kaşığı, siz isterseniz 3 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Peynir altı suyumu ekledim üzerine. 1 tatlı kaşığı lor peynirim, 1 çay kaşığı labne peynirim ve 1 adet yumurta sarım. Şimdi bunları bir çatal yardımıyla ezeceğim güzelce. Evet, bütün malzemelerimi karıştırdım. Çatalla ezdim. Benim istediğim kıvam bu şekilde. Siz dilerseniz kalan ıhlamur suyunu da ekleyebilirsiniz. Biraz daha sıvı bir kıvamda olacaktır. Ama ben bu kıvamı seviyorum. Şimdi ıhlamurlu kahvaltı, neden ıhlamurlu kahvaltı? Ben çok araştırdım. Ihlamur bebeklerin sindirim sistemine çok fayda sağlıyor. Ya eğer bebeğiniz kabız bir bebekse, ek gıdaya yeni geçmişse gerçekten sindirim sistemi için çok etkili olacaktır. Tabii ki fazla vermemek koşuluyla. Ben bu kahvaltıyı verdikten sonra bebeğim öğle uykusuna çok kolay geçiyor gerçekten. Yani rahat bir şekilde uyumasını sağlıyor, sakinleştiriyor. Tavsiye ediyorum size de. Yani 1 çay bardağına kadar verebilirsiniz. Ancak ben yine de temkinli davranıyorum. Yarım çay bardağını geçmiyorum. Bebeğinizin ayı arttıkça 7. 8. 9. aya geldikçe ıhlamur oranını da arttırabilirsiniz. Tadı da gerçekten çok güzel oldu. Siz dilerseniz pekmez eklemek istemiyorum derseniz eğer kendi yapmış olduğunuz evde yapmış olduğunuz reçeli bir çay kaşığının ucuyla biraz damlatabilirsiniz böyle tat versin diye ama bunun tadı da çok güzel. Yani içinde bebe bisküvisi olduğu için çok lezzetli bir kahvaltı oldu gerçekten. Ben tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.